Fla algun kuza, kuza bu kre fla? Dexa bu like. Qual é minis, na vídeo di oji N sa ben inxina nhos un finalizason ki N faze na kabelu di nha mãe, ki é un kabelu 3C 4A. É un finalizason ki N faze-l y ki da-l txeu day after y ao mesmu tenpu ku difinison. Pa el ki ka ten tenpu di sa ta pentia kabelu txeu é un finalizason ki ta dura várius dias, pur isu ta da txeu jetu. Li é so pa sabi, so genti sabi, sabi dimas. Ben nu pasa sabi, skese ka sabi, bota tristeza pa tras. Ah, gentis di sodadi, ah, forsa di tera. Forti N kre nhos txeu Ma mundu sta speran Pa N bai pa N torna ben Sodadi. Kel finalizason li é un finalizason ki nu ta uza kremi i jelatina na kabelu interu. Primeru bu ta poi kremi, dipôs jelatina. Kuantidadi ta varia di kabelu pa kabelu. I nu ta faze un spési di fitajen na kabelu interu di forma a ki produtu entra na tudu parti di kabelu. Bem nu pasa sabi, skese ka sabi, bota tristeza pa tras. Forti dja da ngana bai, ma N ten ki fika. Forti dja da ngana fika, dia ki N ten ki ta bai. Forti kontradison, forti kori mundu. Ma xintidu kontan ma si tera dja txoman dja txiga ora di bai. Li é so pa sabi, so genti sabi, sabi dimas. Ben nu pasa sabi, skese ka sabi, bota tristeza pa tras. Li é so pa sabi, so genti sabi, sabi dimas. Ben nu pasa sabi, skese ka sabi, bota tristeza pa tras. Dipôs di so ba ta ripiti prusésu duranti kabelu interu, undi ki bu xinti ma ta meste di más kremi, más jelatina, é so bu ten un poku más di kuidadu i más pasiénsia na óra di faze fitajen na kel parti la, pamodi objetivu di kel finalizason li é ten másimu di day after pusível. Forti dja da ngana bai, ma N ten ki fika. Forti dja da ngana fika, dia ki N ten ki ta bai. Forti kontradison. Forti kori mundu Ma xintidu kontan Ma si tera dja txoman Dja txiga ora di bai Li é so pa sabi So genti sabi, sabi dimas Ben nu pasa sabi Skese ka sabi Bota tristeza pa tras Li é so pa I é kel-li, minis, kel-li ki foi rizultadu na se kabelu. N ta spera ma nhos gosta i ma nhos ta ba faze tanbê na nhos mai komu un manera di ingoda-s i faze-s un mimu, non sô pamodi nu sta na mês di mai, má tanbê komu fórma di inxina-s a kuida di ses kabelu natural pa e fika bunitu sima kel di bo tanbê. Kel-li, N ta spera ma nhos gosta i nhos subskreve na kanal. N ta spera ma bu ta gosta, da bu like. Nhos fika dretu, un beju. Tchau.